Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أما بعد. Yang ulun muliakan, ulun hormati, ulun ta'zim, para habaib, para tuan guru, tokoh masyarakat, segenap hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama ulun ni kada bisa bepandir cuma karena disuruh imtithalan lil amr, ya, mengabulkan permintaan karena jar kada ada lagi jar itu tah yang kayak itu kalau jar dalam fikih ya kah seandainya banyu kada ada maka tanah gede dipalar tanah dipalar amunnya banyu kada ada lagi tayamum ya kah kada kau wudu maka bertayamum ala kulli hal pengabulakan hajat disuruh orang bepandir di ulun kada dulak tapi tiap malam Sabtu ulun bepandir aja di sini. Alhamdulillah yang telah mengumpulkan kita berataan di sini ya, untuk memperingati hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang mana tidak ada makhluk yang lebih afdal, lebih agung, lebih besar, lebih berhak untuk dirayakan ya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau seandainya di dunia ini ada orang yang harus kita rayakan hari kelahirannya, maka kada ada yang lebih afdal dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yakanya sidin kada tahu kita lawan sembahyang, ada tahu lawan puasa, ada tahu lawan zakat, tahu lawan Isra Mi'raj, kada tahu lawan maulid. Cuma berkat ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah kita merayakan kelahiran sidin, kita tahu lawan agama, kita selamat dari kegelapan menuju cahaya berkat sidin, berkat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena itu sangat layak dan sangat pantas bagi kita untuk merayakan hari kelahiran beliau. Bahkan bergembira dengan Rasulullah SAW itu kada cukup kalau dalam bulan ini aja. Akan tetapi bergembira dengan beliau yakah harus setiap hari, detik per detik, jam per jamnya kita harus selalu bergembira dengan Rasulullah SAW. Jadi Imam Habsyi walana al-bushra bi sa'din mustamirrin laysa yanfad haitsu utina 'ata'an jama' al-fakhr al-mu'abbad. Bagi kita kegembiraan dengan mendapat keberuntungan yang terus-menerus tidak ada putusnya. Sekiranya kita diberikan pemberian itu berupa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pemberian yang sangat agung. Kada ada pemberian yang melebihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka semua orang yang berikat lawan Nabi,
semua hal, bukan orang, tapi semua hal yang diikat lawan Nabi itu menjadi orang yang paling mulia yang ada di dunia ini. Keluarga paling mulia, keluarga Rasulullah SAW. Ya, mukjizat paling mulia Al-Quran. Umat paling mulia umat Nabi Muhammad SAW. Kada ada yang lebih mulia di dunia ini kecuali hal-hal yang berkait langsung dengan Rasulullah SAW. Itulah Nabi kita. Maka Nabi kita ini sangat istimewa. Beliau itu selalu dirayakan. Ya, bahkan beliau di saat di dalam kandungan ibu beliau saja beliau dirayakan oleh Allah Ta'ala, sehingga sebagai keistimewaan kemuliaan untuk Rasulullah di tahun itu tidak ada seorang perempuan pun yang mengandung anak perempuan. Bentuk keistimewaan Rasulullah SAW. Wa min hamilin hamalat fi dzalikal 'am illa atat fi hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Kada ada perempuan yang hamil di tahun itu kecuali semuanya isinya janinnya itu jenis kelaminnya laki-laki. Min barakati wa sa'adati hadzal imam, dari sebab keberkahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tidaklah dilantik para anbiya, para rasul, kecuali semuanya diminta Allah untuk mengambil janji apabila datang Nabi akhir zaman namanya Muhammad, kalian wajib menolong dan membantunya. Itu isi lantikan anbiya. Kalau gubernur, bupati ada sumpah jabatan, kalau anbiya ada juga sumpah jabatan. Ceritakan oleh Allah dalam Al-Quran, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Ketika Allah mengambil perjanjian para nabi, sungguh aku datangkan kalian min kitab wa hikmah, diberi Allah Ta'ala kitab dan hikmah. Kemudian kemudian Allah Ta'ala, seandainya datang seorang rasul yang membenarkan ajaran kalian, maka kalian wajib beriman dan menolongnya. Ini cukup menandakan keagungan Nabi kita, bahwa tidak ada satupun para nabi dilantik oleh Allah kecuali harus berjanji kalau Nabi kita tiba wajib beriman dan membantu situ. Tu'minun nabihi wa la tansurun. Qala aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri. Jadi jalan Allah Ta'ala, kapa buhan ikam wahai para anbiya, akur ka kadakah? Lamun kada akur kada jadi nabi. Jadi jar para anbiya qalu aqrarna wa ana ma'akum minasyahidin. Jadi semua anbiya semuanya beriqrar, berjanji setia membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan semuanya ya menginginkan menjadi umat beliau sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Musa ingin menjadi umat Nabi kita setelah mendengar keistimewaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa juga begitu, cuma nanti kabulkan Allah Ta'ala siapa? Nabiullah Isa. Sedangkan Nabiullah Musa cukup aja sudah Allah Ta'ala ikam menjadi Nabi. Nabiullah Isa dikabulkan Allah, diangkat ke langit, kelak di akhir zaman akan turun sebagaimana kita ketahui bersama. Turun ada membawa ajaran Injil atau apa segala macam, tetapi ikut bersama dengan Nabi menjalankan syariat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, turun di waktu subuh dan menjadi makmum. Menurut riwayat makmum Imam Mahdi. Ya kan? Siapa? Sayyidina Isa sembahyang subuh 2 rakaat. Lawan siapa? Lawan Imam Mahdi. Menjalankan syariat Rasulullah SAW. Nah, itulah cukup sudah itu. Kita harus mensyukuri, alhamdulillah kita dijadikan menjadi umat Nabi Muhammad tanpa ada permintaan sebelumnya. Kada pernah kita request lawan Tuhan.
ya Rabb jadikan ulun jadi umat Nabi Muhammad, kan pernah. Tapi sejak lahir kita sudah terlahir dari keluarga muslim. Itu adalah suatu anugerah. Ada nikmat yang lebih gonol daripada nikmat iman dan Islam, lalu dijadikan menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah. Jadi Allah Ta'ala memadahkan sebaik-baik umat itu Allah Ta'ala. Kuntum khaira ummah. Kalian ini adalah sebaik-baik sebaik-baik. Kuntum khaira ummah. Alhamdulillah kita dijadikan Allah Ta'ala menjadi umat terbaik yang ada di mana di dunia ini. Cuma umat terbaik punya misi. Yang Allah Ta'ala khairu ummah ukhrijat linnas, yang dikeluarkan, diloncengkan jurang wahine untuk manusia. Misinya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh orang dengan berbuat baik. Wa tanhauna 'anil munkar, dan melarang dari kemungkaran. Nah, ini tugas umat terbaik. Maka kita harus menjadi umat terbaik yang dikatakan oleh Al-Quran, peka terhadap lingkungan. Ada nafsi, aku hidup sorongan, yang penting aku dekat lawan Tuhan, para lawan Tuhan aku beribadat, kayak apakah orang, kayak apakah ada. Kita punya misi dijadikan Allah umat Nabi Muhammad. Apabila ada sesuatu yang bagus, bawai orang. Ini acara bagus nang ini, bawai orang. Ada kemungkaran, kita cegah orang dari kemungkaran. Kita melihat orang misalnya menggawe nang kada bagus, kada patut, kada layak, ada nang kada tapi sembahyang, ya kan? Kenapa tak? Dibawa sembahyang, dicegah dari apa? Dari hal yang melalaikan dari sembahyang. Wa hakadha ala kulli hal. Walau amana ahlul kitab lakana khairul minhumul mu'minun wa aktsaruhumul fasiqun. Alhamdulillah kita dijadikan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perayaan semacam ini, ya kan, itu adalah pintu kita untuk meraih cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah olehmu wahai Nabi Muhammad, kalau sekiranya kamu mencintai Allah, maka ikutilah aku. Fattabi'uni yuhibbukumullah, niscaya mencintai akan kalian oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa anak mengumpati Nabi mun kada patuh, kada tahu. Maka pintu kita untuk mengumpati Rasulullah, menumbuhkan cinta dengan cara mengenal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan salah satu cara terbaik untuk mengenal Nabi yaitu hadir di acara maulid. Karena maulid itu isinya mulai awal sampai akhir isinya membaca sejarah kehidupan Rasulullah SAW. Cuma versi bahasa Arab. Karena itu akhir-akhir ini ada viral maulid berbahasa Indonesia. Wah, ini bagus. Kenapa? Biar orang yang hadir lebih menghayati. Anak amunnya maulid bahasa Arab pancaknya sudah membaca aja, cuma kada paham, jadi kurang membekas. Walaupun kada betahap amunnya orang yang membaca lawan maulid, khususnya maulid Habsyi, ada sirnya di situ, ada rahasianya. Biar kada paham. Cuma yang mengarang siapa? Arif billah, kenal Allah Ta'ala. Walaupun kita kada paham, insya Allah ada sir yang masuk ke dalam hati kita, membekas di dalam diri kita, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah SAW.
aja tulak aja, pahamkah kada pahamkah yang tulak kada paham aja, jadi koler pemaulitan kayak tulak aja ya ada aja sirnya insyaallah. Siapa Sayyidina Imam Ali Al-Habsyi yang mengarang napa Simtud Durar yang kita baca rancak di langgar-langgar, itu orangnya luar biasa. Waktu kecil sudah ujar orang tuanya, ikam wahai Ali Habsyi, ikam belum lagi kada aku akui anak, seandainya ikam belum mendapat lawan Rasulullah ya qadatan dalam keadaan terjaga. Seandainya masih dalam mimpinya, bukan kananakan yang di sini ini terpancak aja mimpi lawan Nabi. Kananakan di situ tah bahari. Mungkin kananakan biasa aja, biasanya rancak aja mimpi lawan Nabi, ikam harus fok di atas lagi. Harus napa? Harus langsung mendapat ikungan. Hanya ikam anak punah. Ujar siapa? Ujar mama Imam Ali Habsyi. Orangnya luar biasa ya, Al-Arif Ali Habsyi. Jadi kita baca. Karena namanya kita membaca terbuka hati kita. Lalu kita dapat cinta lawan Nabi kita. Karena ada pepatah tak kenal maka tak cinta. Bagaimana tumbuh cinta? Dengan cara mengenal Nabi. Mun sudah cinta, nyaman mengumpati Nabi. Ya nangaran tadi mutabaah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi cara kita dicintai oleh Allah yaitu mengumpati Nabi dalam setiap hal. Nang kayak apa cara mengumpati Nabi? Sama tadi tumbuhan cinta Allah. Nang kedua apa? Ikuti Nabi apa? Dalam keseharian kita. Nang simpel-simpel aja. Nabi itu hebatnya Nabi, semua jejak rekam sidin itu tertulis dengan detail. Bahkan sampai sidin masuk ke dalam jamban aja ternyata ada rekamannya. Kayak apa tata cara sidin masuk ke dalam WC? Ya. Mendahulukan kaki kiri. Kalau keluar mendahulukan kaki kanan. Ya, itu semua adab-adab Nabi semua terekam. Jadi hendak mengumpati Nabi nyaman banar nang hal nang remeh-remeh nang halus-halus saja mulai nang halus tah kita terapkan dalam keseharian kita. Insya Allah ada aja nurnya jar guru bahari. Ya jar guru ulun bahari talah. Ya, disiden ikam tanang aja sih nak mutabaalun Nabi rusang ngalih-ngalih amalakan aja nang adab masuk WC ni tu aja nah pengetahuan ni kan di sini. Adab masuk WC ya zutek. Nang kayak apa Nabi masuk WC tapi diamalkan bujur-bujur. Nah ilmu tu nang penting diamalkan. Fa'mal walau bil usyri kaz zakati takhruj binuril ilmi min dhulmati. Amalkan ilmu itu biar 1/10 nang kayak zakat. Orang zakat orang buhuma ya kan? Amun seandainya orang bahuma tentu dengan rincian yang ada dalam kitab fikih berapa zakatnya 1/10 ya kelak amun seandainya apa bongkos seandainya ya kah amunnya kada bongkos amunnya bongkos 1/20 ya kalau kuliah harus sebagai kitab fikih. Fa'mal walau bil usyri kaz zakati takhruj bi nuril ilmi min dhulmati. Niscaya kamu keluar dengan cahaya ilmu dari kegelapan. Jadi setiap sunnah Nabi itu berataan ada nurnya. Tapi orang-orangnya yang dibukakan Allah Ta'ala. Makin banyaknya mengumpati Nabi makin bercahaya. Tips glowing mulai bahari terus skincare ya tak orang seandainya kodaman ala kodamin kita jejak langkah per langkah umpat lawan Nabi orang tuh dilihat tenang nyaman bercahaya itu tak karena itu ditakuni
Ya kah anu wali itu kita gerang mengetahuinya. Mengetahui wali Allah Ta'ala nanti apa sekalinya jar idzaru'u yushhadu dzikrullah. Apabila orang itu dilihatimu hanya orang ingat lawan Tuhan, adem tenang, orang tu tak orang apa orang ahli ibadah, orang nang kedekat lawan Allah Ta'ala. Itu ngaran wali, inner beauty jorang sini. Jadi sesuatu itu memancar dari dalam keluar. Dari mana munculnya? Dari orang itu berta'alluq lawan Nabi, umpat lawan Nabi, jejak per jejak mengumpati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulai sedikit demi sedikit mengumpati Nabi. Nah, itu kan tujuan kita mengadakan acara Maulid. Ada nang jar guru ulun Habib Ali Masyhur jadi kama bada'akum ta'udun nang kaya tulak di 7 bulik tulak ngintu juga bulik ngintu juga sebelum nawa sebelum tulak ke sini kelanggar sini kelakuan kayak itu juga bulik kan ada ubahnya nah nilai podo wae kama bada'akum ta'udun nang kaya tulak di 7 bulik. Mana efek dari maulid? Mana asarnya? Orang nang ciri maulidnya hadir dalam maulid makbul diterima Allah Ta'ala, bahwa ada nang dibawanya bawanya boleh. Kadang nang kama bada'akum ta'udun tadi nang kaya tulak itu jawabu itu jawab boleh. Nah kita mengharapkan acara semacam ini tawa menggugah hati kita nang kayak apa kita ini semakin baik semakin kuat mutabaahnya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mutabaah lawan Nabi itu jangan dikira menggawi sunnah aja. Dalam hadis qudsi ya kah apa jar bunyinya ma taqarraba ilayya 'abdun ahabba ilayya mimma aftaradtuhu 'alaihi. Tidaklah ya mendekat kepadaku ujar Allah Ta'ala seorang hamba lebih aku cintai dari gawian nang wajib nang aku perduakan lawan mereka. Jadi wajib dulu sebelum sunnah, jangan terpaling. Seumur hidup tak bisa turun ke langgar kecuali sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih itu kan jauh pulang 5 malam pertama aja, dipaksa sampai ke ujung situ nah, ya kan? Nisfu Sya'ban min tujuan, subhanallah, masya Allah, tabarakallah, ya kan? Sudah sampai sebelum maghrib di situ sudah bersusun dongnya. Zuhurnya pak, asarnya pak, maginnya ya subuh, ya kah? Mana orangnya? Maka jar Allah Ta'ala kadada gawian nang lebih aku cintai digawi oleh hamba kecuali nang wajib nang aku wajibakan lon inya dituduh lo. Maka kita hendak mengumpati Nabi nang wajib-wajibnya dulu, sembahyang 5 waktu jangan tertinggal. Pemaulidan nih, jadi mana aja orang pemaulidan dihadirinya, bekiau ke orang adakah hadir? Sekalinya ditakuni sembahyanglah sudah sembahyang isya panjang aja. Maulidan dulu aja. Nah kayak apa? Nang wajib berdudi nang sunnah berdahulu sembahyang tentang sembahyang hanya nang lain hanya turun besaruan. Jangan tepaling, jangan talipang ja baguru bade talipang tetap talipang tapaling nang sunnah berdahulu nang wajib min tujuan pondokan banyak pasane bilang 2-3 hari izin. Kenapa? Maulidan guru aja. Ya kan? Sekolah apa hukumnya? Wajib.
Maulidan bang sunnah bapak tapi guru enak lumayan ya penyairan jadi penerbangan nah jangan terpaling-paling ya enggak utamakan yang wajib dulu hanya nang sun kadang menangati pemaulidan enggak ada cuma prioritas apa nanti prioritas akan itu nah kita juga prioritas kita apa sembahyang bujur-bujur dulu ya kan itu yang pertama anak mutabaah dan Nabi karena itu dalam riwayat hadis dalam Muslim dan Bukhari bahwasanya ada salah seorang Badawi takut Nabi ya Rasulullah ulun ni dari sembahyang dan apa aja yang wajib sambatakan pak ya Nabi 5 waktu itu aja kah punya itu kadang nambah aja tupang sudah puasa bang ya jadi jangan Nabi bulan puasa sebulan ada itu aja kah jangan Nabi mun itu kadang nambahi lagi pokoknya ulun puasa setahun 30 hari sebulan aja zakat pak haji pak disambatakan Nabi nang wajib aja jadi jarang Badawi tadi mun itu kadang nambahi titik di situ nang wajib aja bulik Badawi tadi jadi jar Nabi lawan sahabat nang bertinggal tu na Badawi tu na bunyinya bujur masuk surga halo usah nang barawatib ke dosa modelnya nih nang sunnah puasa Senin Kamis ke dosa tapi nang wajib diikutinya bujur namanya Nabi tu menyebujur tu masuk surga wah kada lamun sudah bujur nang wajib nah hanya langsung itu tak prioritas ngarannya nang wajib dulu nang sunnah itu sambungan hadis wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah dan seorang hamba itu terus meningkatkan kedekatannya kepadaku dengan nang sunnah sampai aku mencintainya. Jadi orang amunnya sudah tuntung nang wajib menggawi nang sunnah terus sampai Allah cinta. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yabsiru bi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi 'alayha. Lamun aku ja Allah taala sudah cinta lawan seorang hamba, pendengarannya pendengaranku, matanya penglihatanku, tangan geraknya gerakku, kakinya langkahku, warjilahul lati yamshi. Nah pendengarannya orang lain kada bersikap, kada bertindak, kada berucap kecuali sesuai dengan yang diridhoi oleh Allah Ta'ala. Tafsir pertama. Tafsir kedua, iya jar orang kasyaf, dibukakan Allah melihat lawan penglihatan Tuhan mengapa nang kada terjangkau dilihatnya, nang kada terjangkau didengarnya. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Bubulik ke awal kuncinya mahabbah, mutaba'ah. Apabila kita mutaba'ah dicintai Allah, namun dicintai Allah terbuka berataan nang kada terbuka lawan orang lain. La ilaha illallah. Nah, maka acara nang ini kita hendak berpender masalah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kan mulai sidin dikandung kemudian keluar ke alam wujud ini ke dunia ini kira-kira mulai SD mulai SD ibtidaiyah kita sudah tahu aja sebenarnya sudah tahu aja berataan cuma napa nang kita petik dari acara semacam ini
Ya kah? Adakah perubahan daripada kita? Adakah nang kita bulik, nang kita bawa bulik? Jangan sampai nang tadi kama badaakum ta'udun nang kaya tulak nang kaya tujuh abu, nang kaya tujuh bulik. Nah jam berapa? Setengah jam sedang ini. Nah itulah Nabi SAW. Hendaklah kita jadikan beliau panutan pada setiap kehidupan kita, gerak gerik kita, hal ehwal kita, perkataan kita, niat kita, seberataan ya kah kita niatkan menggawi apapun itu mengikuti Nabi SAW, karena pada mengikuti sidin itulah kunci keselamatan kita dunia wal akhirah. Dan kada ada satu pun yang lebih afdal kita cintai di dunia ini melebihi dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bahkan iman seseorang kada dihitung sempurna kecuali mengutamakan Nabi dari yang lain. Dalam hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kalian sehingga aku lebihnya cintai daripada orang tuanya, anaknya dan seluruh manusia. Maka kita jadikan Nabi di hadapan kita. Apapun gawian kita, Nabi di hadapan. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Tidaklah demi Allah kalian itu beriman kecuali setiap kasus yang ada di antara kalian jadikan Nabi sebagai pemutusnya. Hendak A, hendak B, napa nang kira-kira yo nang Rasulullah ketujuh gitu nang dijemput. Munnya kada git aku juga belum lagi. La wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Sehingga orang tadi ya kah yang jar Habib Jindan semalam di mana di haul wali 5 mun orang sudah napa aja pilihannya na A B Nabi ketujuh nang mana A itu gawe ya nang Nabi wujud di dalam dirinya. Wa'lamu anna fikum Rasulullah, ketahuilah bahwasanya dalam diri kalian ada Rasulullah. Kenapa Rasulullahnya hidup di dalam dirinya? Sehingga orang ya kah selalu berada bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi aman sentram. Yang hati tarang berasih kullu baitin anta sakinuhu laysa muhtajan ila suruji. Setiap rumah nang pian di dalamnya kada ada berhajat lawan lampu. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah menjahit. Nah kalinya benang lawan jarum gugur di malam hari kada ada lampu. Lalu begagap Sayyidah Aisyah ngajar mana benang lawan jarum. Rasulullah menjingok ke dalam kamar. Napa habar Aisyah? Jadi jadi Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah tadi ulun menjahit gugur benang lawan jarumnya. Menggagap ulun mencari kada dapat. Alhamdulillah sudah dapat. Kenapa? Ya tadi rumah yang di dalamnya ada Nabi kada perlu lawan lampu karena Rasulullah bercahaya. Jadi masuk Rasulullah berjinguk benar ya dapat sudah. Itu kullu baitin anta sakinuhu laysa muhtajan. Itu rumah biasa aja kayak pemennya dalam hati kita ya kah di dalam hati kita bersemayam Rasulullah. Napa juga gawian kita Nabi nang iya utamakan Nabi nang iya sehingga kita bersama Nabi nang kayak apa tarangnya hati kita. Kullu baitin anta sakinuhu laysa muhtajan ila suruji. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi perkumpulan kita, ditingkatkan keimanan kita, dihubungkan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibesarkan cinta kita kepada Nabi sehingga kita bisa mutabaah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan kita syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan anugerah untuk melihat Nabi di dunia sebelum di akhirat, di waktu tidur sebelum waktu jaga, pada danau mati daripada kita ini seberataan, kecuali Allah berikan kesempatan kedua mata kita ini dilihatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dan mudah-mudahan kita kelak kena dikumpulkan Allah di dalam syurga bersama Rasulullah, meminum daripada telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai. Terlebih utama sebelum itu mudah-mudahan kita berataan dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, dikabulkan segala hajatnya, dipanjangkan umurnya, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Mungkin ini aja yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf, minta ridha, minta halal. Sini ada guru ulun yang hadir di sini, ulun minta rela telancang bapanda. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.